Na mangalehon tingki na uli, tingki na lehet, sahat ro di bagasan partingkian on lumobi ma naung manjalo pasupasu parsaripeon ianakkonta sian bagas joro ni Tuhanta i. Di hamu amang keluarga Limbong dohot inang boru Sitompul, dison ro do hami digokkon dohot joujoumuna, nga dison be dohot na sian hurianta, nga dison ama PHD, dison ina Debora, ama Sahata, dohot ina Lubuk Baja. Amang, inang, tung songon on pe nuaeng haroronami sian hurianta. Tangiang ma sian hami, asa anggiat tutu keluarga na bahagia ianakkonta on, jala tibu dililiti andorna maranak marboru. Pos do rohanami, sai anggiat ma tutu ianakkonta on gabe keluarga na hot manghatindanghon Tuhan i di parkeluargaonna tu joloan ni ari on. Amang, inang, di hamu keluarganami, keluarga Limbong dohot keluarga inang boru Sitompul, pos do rohanami sian hurianta suang songon i dohot sian kategorial. Ndang adong huboan hami, holan tangiang do, sesuai dohot tu anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga ni punguanta na adong di Lubuk Baja. I do na laos huboan hami di bagasan tangiang. Asa anggiat ma tutu di parkeluargaon ni anakta on tongtong diramoti Tuhan. Asi ma roha ni Tuhanta, dipargogoi ma hamu, suang songon i nang ianakta on tu joloan ni ari on, dipadao angka parmaribadan songon i. Olo. Songon i di angka paredokhon tu joloan on. Adong na tinggal sada nangkin dohot sian PMP hape sada nai. Sian parhamaranggion ni parhalado. Jadi, i ma hami na ro nuaeng di bagasan partingkian on. Antong pos ma roha ni Tuhan, pos ma hita, pos ma rohanta, Tuhanta ma na mandongani jala na mangalehon hahipason. Sititik ma sigop, godang-godang parahutna. Tung so sadia na binoannami, Tuhan, sai Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Mauliate ma di Tuhanta na mangalehon ari na tiur dohot las ni roha di bagasan sadari on di hita, naung dipatupa marhite-hite sangkap na uli di tonga-tonga ni hurianta, i ma parsaripeon ni anak dohot boru ni hurianta. Sian hami dison, ontanganmuna amang sintuanami, sintua Nababan, dison do hami sian tonga-tonga ni hurianta HKBP Tiban Lama Resort Tiban. Manggohi gokhon dohot joujoumuna di ulaon las ni rohanta di bagasan sadari on, di bagasan tangiang na mangolu tu Tuhan i sian tonga-tonga ni hurianta, anggiat di parsaripeon ni anak dohot boru ni huria i, i ma borumuna sian tonga-tonga ni huria i, gabe hatuaon i di adopanmuna, gabe na martua ma hamu tutu patubuhon angka gok las ni roha udur ni saluhutna ulaonta di bagasan sadari on. Dison ro do hami sian tonga-tonga ni hurianta, udur do hami saluhutna. Sude do hami dison sian parhalado, songon i sian angka punguan, punguan kategorial ama dohot ina. Mamboan singkat ni ulosnami, asa sintong nian ingkon mangulosi nama hami tu borunta on. Alai laos dison ma pasahatonnami amang, sotung dia rohamu molo tung pe so boi ulos na herbang pasahatonnami, naung ulos na herbang ma na hupasahat hami on. Songon ala ni angka partingkian, on ma singkat ni ulos na herbang tu borunta. Asa tung mangihut tusi angka pasupasu ni Debata, gabe parhitean i di bagasan tangiangta, jumpang angka na uli, na denggan, di parsaripeon ni anak dohot boru ni huria i. Ala ni i, asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandok, ruma ijuk inna tu ruma gorga. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na lambok marroha. Laos andor halungka inna togutogu ni lorbu, andor hatiti togutogu ni horbo. Di hamu na dua, amanami Sintua Limbong dohot amanami Sintua Nababan. Sai tubu ma, penggeng saur matua ma hamu, huhut pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ya, i ma dohonon nami, sahat ma singkat ni ulos sipasahaton nami, ulos siganjang rambu on, sahat ma saluhutna, sahat solu inna sahat tu bontean. Sahat ma hamu jala leleng mangolu. Sai tongtong ma sahat tu panggabean. Nuaeng pe adong so pasahat. Naeng masuk nama hulahula nami tu bagas piring on. Keluarga STM Nauli, rap ma hita dison. Alani amang parmusik nami. Baik, baen damang ma gondang padomudomuon i. Baen hamu ma gondang mulamula asa manortor hami. Alualu hamu ma jo tu Amanta Debata. Amang parkeluargahon nami, alualu hamu ma jo tu Amanta Debata. Alualu hamu ma tu amanta raja, inanta soripada. Alualuhon hamu ma tu saluhut na luat na torop. Amang parguasa nami, naeng marsomba ma hami tu Tuhanta Debata, suang songon i tu saluhut na torop, baen hamu ma jo gondang somba i. Nunga dibaen hamu gondang somba, asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan, liat ma angka na uli na denggan tu hami tu joloan ni ari on. Amang parguasa, baen hamu ma amang gondang liatliat i. pargonsi nami. Nitaho ma ual tio dibaen tu panuhatan. Baen hamu ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Naeng hutomutomu hami ma hulahula nami saluhutna, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Baen hamu ma gondang tu manomunomu i. Di hamuna, di hita na mandongan tubu, dison ma hita hundul. Songon i raja ni dua sahuta nami sian STM Raja Nauli. Sahundulan ma hita raja nami. Hulahula nami. Dison ma hamu raja nami. Di hita na mardongan tubu, dison ma hita sahundulan, rap dongan raja ni dua sahutanta. Hulahula Raja i Hasibuan. Masuk ma hamu raja nami. Horas ma di hamu raja nami, hulahula nami Raja i Hasibuan. Tulang mangihut nami, Raja i Nadeak. Raja i Situmorang Sipitu Ama, tulang nami, Raja i Panjaitan. Bona tulang dohot bona ni ari nami, Raja i Sibarang. Hulahula na marhahamaranggi, Raja i Hutapea, Raja i Butarbutar. Ro ma hamu amang, masuk ma hamu amang. Dison ma parhundulmuna raja nami. Raja nami, hulahula nami, Raja i Hasibuan, dison ma hamu raja nami. Di boru nami, asa pintor sigopsigop, molo hurang kursi, asa pintor diusahaon. Di na sampean do na jongjong raja ni tuturta. Hulahula nami Raja i Hasibuan, dison ma hamu raja nami. Boru nami, asa pintor sigopsigop, asa dibereng, molo hurang do kursi, asa pintor ditambai. Nang songon i tulang mangihut nami. Dison ma hamu parhundulmuna tulang. Tulang mangihut nami Raja i Nadeak. Raja i Situmorang Sipitu Ama, dison ma parhundulmuna raja nami. Angka boru nami, diparrohahon jo, molo kurang do kursi, asa diusahahon. Dison adong dope kursi, asa pintor susun hamu. Dison adong dope kursi. Tulang mangihut nami Raja i Nadeak, Raja i Situmorang Sipitu Ama. Dison ma parhundulmuna raja nami. Tulang nami Raja i Panjaitan. Dison ma parhundulmuna raja nami. Bona tulang dohot bona ni ari nami Raja i Sibarani. Dison ma parhundulmuna raja nami. Dohot hulahula na marhahamaranggi. Oh, sian dia tadi, tadi kan? Situmorang, dison ma hamu raja nami. Tulang mangihut. Tong ma, dison ma hamu tulang, so boi do. Tong marsiaturan ma. Marsiaturan ma tulang. Tabereng situasi. Anggo dison tubu do. Bona tulang nami, Raja i Sibarani. Sada ma hamu tulang dohot tulang bona nami. Tulang rorobot. Oh, dison ma hamu raja nami. Boru nami, boru nami. Kursi asa diparrohahon jo. Unang sampe jongjong angka raja ni tuturta. Dohot hulahula na marhahamaranggi, Hutapea, Butarbutar. Nga singkop parumbulmuna raja nami. Mauliate ma. Sik. Jadi songon i ma. Di hita boru bere. Na huparsangapi hami. Hulahula nami. Bereng be mejanta masing-masing. Raja nami, nga singkop boru bere. Limbong Mulana. Sesuai na tabaen strategi masing-masing ma di mejana. Mauliate. Tulang nami. Raja i Nadeak, raja i Situmorang Sipitu Ama, raja nami. Nga singkop parumbulmuna. Naeng hutomutomu nami ma hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, suang songon i nang saluhutna hulahula nami, sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Baen hamu ma gondang panomunomu, amang. Tu hamuna tulang nami, siamun nami ma hamu tulang. Tu siamun nami ma hamu tulang. Sian pudi liat na mori tulang. Talean jo dalan tu angka tulangta. Sian pudi on ma tulang, sian pudi on. Bebas jo sian pudi on, sian pudi on. Sitompul sisan na so iba herbang. Di hamuna boru nami bere. Tabereng do kursi taparade hundulan ni angka hulahulanta. Di boru nami, boru, bere, ibebere. Di hamuna boru nami, boru, ibebere. Tapaherbang do kursi debana i, asa adong hundulan ni angka hulahulanta. Na i sudut an, godang dope kursi i sudut belakang. Di hita sian STM Nauli, asa berpartisipasi untuk membantu pergeseran makanan. Asa menempathon hita masing-masing. Sahali nai, dipaingot hami tu hita anggota STM Nauli Batam Center memposisikan diri untuk mentransfer makanan. Jadi, asa tabantu. Hehe ma hita saluhutna. Mauliate. Gabe, amangboru. Dison ro do hami tampak, hami marga i raja i Limbong Mulana. Na mamboan juhut na martudutudu, juhut na marmiak, na marsaudara. I ma antong, ala naeng martutur ma hita dimulai sadari on. On ma somba ni adatnami, somba ni uhumnami, na laho pasangaphon raja i, raja i Nababan saluhutna. Tung songon on pe nian na hupasahat hami amang raja, raja bolon. Sai manumpak ma Amanta na martua Debata, asa lam martambatamba pasupasu di hami sian tangiangmuna i. Antong amang raja, raja bolon, sai anggiat ma tutu, on ma marhitehite juhut on. Sai sahat ma tu, hupasahat hami ma on somba ni adatnami, somba ni uhummuna, i ma di ari na uli, di ari di bulan na denggan on, di parnangkok ni mataniari on. Asa dapot ma hata ni natuatua dohononnami, bagot na marhalto ma inna na diagatan di robean. Horas ma antong raja i Nababan na manjalo, lam gandana ma di hami raja i Limbong Mulana na mangalean. Horas ma, mauliate, dijalang ma. Tajalang ma. Tongtong tadokkon mauliate tu Tuhanta na martua Debata. Di ari na uli, ari na denggan on, di ulaonta las ni roha apala di partingkian on. Amangboru, rajanami Limbong Mulana. Ro do hami hulahulamuna marga Nababan mamboan dengke, i ma dengke na ganjang, dengke torop, dengke simudurudur ma on, jala dengke sahat. Tangiang pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Ganjang ma umurmuna, torop pinompar, marudurudur hamu tu dolok tu toruan, asa sahat na uli, sahat na denggan, tumpahon Amanta na martua Debata. Songon hata ni situatua ma dohononnami, titi na nitopa golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami, di na laho palas rohamuna, las ma dohot tondimuna, tu Amanta na martua Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma tutu. Sahatan ni hatanami. Mauliate ma. Tajalang ma. Ai lehon hamu sada nangkin dengke i tu si Joel, si Joel. Ro do hami nuaeng pasahathon dengke na mokmok, dengke na ganjang, dengke tio. Anggiat ganjang ma umurmuna, jala tio nang di pandaramanmuna tu joloan ni ari on. Hami natorasmu di bagasan partingkian on, paborhathon hamu di bagasan tangiang na mangolu tu Amanta Debata. Alani i hombar tu hata ni Debata, na pinasahat ni naposona di bagas jorona i, i ma na gabe bohal di hamu mandalani di parrumatanggaonmuna. Asa anggiat ma tutu songon na pinangido ni natuatua, asa anggiat ma tutu na pinarsinta on dipatulus Debata hombar tu lomo ni rohana. Sidok boti ma hami boru da. Di bagasan sadari on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Dison ro hami tulang Hasibuan pasahathon dengke na mokmok, dengke simudurudur. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, parhitean ma on di hami tulangmuna mangido tu Tuhanta. Asa marhitehon naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu nangkaning, mamasumasu ma Amanta na martua di hamuna berenami, las ma rohamu bere, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Pinantikhon hujur i topi tapian. Tu dia hamu berenami tu joloan ni ari on mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Marhitehon ulaonta di bagas sadari on, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hita saluhutna leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Las ma rohamuna berenami, botima. Hupasahat hami ma partingkian tu tulang hulahulanami Sitompul. Dung sae annon hulahula Sitompul, marsipanganon ma hita. Parade ma annon sipanganon. Tu hamu angka borunami, nga boi parade sipanganon. Tu hamuna dongan sahuta, suang songon i ma nang boru ni hulahulanami. Asa urupi hamu jo borunami amang. Angka paribannami, paribannami na sian Sinababan. Asa singkop annon rap marsipanganon hita, urupi hamu ma borunami amang. Suang songon i ma dongan sahuta. Sik, di hita boru bere parhobas. Nang songon i dongan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta, las ni roha di partingkian on. Dison ro do hami tulangmuna marga Sitompul. Mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Nunga hujalo hami. Tangiangnami ma on tu Amanta Martua Debata, asa anggiat sauduran ma hamu tu dolok, sauduran nang tu toruan. Tio ma aek inumonmuna, di na laho mambuka parrumatanggaonmuna. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat ma saluhutna na pinarsinta ni rohamuna tu joloan ni ari on. Dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa tintin ma na tinopa, golang ma pangarahutna. Nunga hujalo hami. Otik so sadia pe na martupa hami, Amanta Martua Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Horas, horas. Nang di tingki i tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i dung jumpang Jesus Tuhanki. Marlojong ahu, o Tuhan, tu ampiran silangmi. Mangido ahu sian Ho asi ni roham, ala ni ale Tuhan, tarbahen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. Ala ni ale Tuhan, tarbahen ahu sonang sogot di jolo di hasonangan. hita sonang. Ala ni ale Tuhan, tarbaen au sonang, songon di jolo di hasonangan. Somba ma Jahowa Debatanta. Amin, haleluya. Sigomgom langit tano dohot isina. Amin, haleluya. Betagi na laho marsindak tu jolona. Amin, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa. Amin, haleluya. Endehon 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 amin, haleluya. Amin, haleluya. Asa tapaloas ma satongkin jo sian HKBP Tiban Lama on. Ate amang, parmusik. Endehon amin, haleluya. Endehon amin, haleluya. Endehon amin, haleluya. Santabi godang ma di hamu na amanami, inanami. Asa talean ma satongkin jo annon tu partiban lama on ate. Ate amang, satongkin da. Naeng hatop ina laho kapal na terlambat. Ai sai ganjang nai ni. Ale otik nai nama tutu ni. Otik nai nama amang ni. Kan? Oke, lanjut ma musik. Otik nai nama. Musik, lanjut hamu ma, amang. Lanjut na musik. I do. Ndang na tarlupahon tingki di bona pasogit, rap marmeam-meam hita dapot dongan tubu. Sipata marsilelean, rap marende di rondang ni bulan, mardalan-dalan huhut tu dolok tu toruan. Tamat ma sian sikola, ho borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe pola barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai hutelepon tu kantormi, naeng mangkatai do ho, alai dung be gauli. Ho di Amerika. Sipata ma didok be gauli. Lagi roba, lagi sibuk. Sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe hubarani ho ronsi, alai didok sampami lagi banyak tamu. Mulak parking ma au, mulak parking tralala. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, alani sigodol. Ro pe au mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, masihol au marnostalgia. Tamat ma sian sikola, ho borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe pola barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai hutelepon tu kantormi, naeng mangkatai do ho, alai dung be gauli. Ho di Amerika. Sipata ma didok be gauli. Lagi rapat, lagi sibuk. Sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe hubarani mandapothon ho, ala ni sigolon. Ro pe ahu mandapothon ho, ndang na mangido hepengmi. Ro pe ahu mandapothon ho, masih holan marnostalgia. Gogo ni mangan di paradaton, tarsomot i di parsaoran, mardame-dame di gadung inganan, sude marpartuturan, molo di ompunta sijolo-jolo tu. Horas, horas. Horas. songon singkat ni ulos holong. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Adong ma sada na jolo tahe, Ompu Raja na tarbarita, panungkunan ni na bisuk do i, jala panungkunan ni hata. Partahi jala na utusan do i, jala tung na lampas do marroha, na sian huta Limbong tahe, jonggi ma na orba didok goarna. Sianjur mula-mula do i, Sianjur jala mula jadi, partonggoan ni ompunta tahe, mangido hot tu mula jadi. Mualna pe na tarbarita i, si pitu pansur nang pitu daina i, asing muse do paranggiranna i, asing muse do paridian helana i. Ai molo dung masa ulaon i, marangge boni ma angka inanta i, laos diengge ma tu mangualna i, asa gabe na niulana i. Barita ni huta Limbong tahe, tarbarita sahat ro di dia, na sahali ma mangula tahe, dua hali ma marpariaman. Adaranna tung na bolak tahe, haumana pe rata sudena, marhorbo nang parlombu tahe, songon i ma angka na maduma. Mualna pe na tarbarita i, si pitu pansur nang pitu daina i, asing muse do paranggiranna i, asing muse do paranggiran ni helana i. Ai Batu Hobot parholangan i, huta ni Limbong dohot Sagala i, siampudanna ma si Lau Raja i, nasida na lima sama i. Asi-asi, diboan do sada horbo tahe, na i ma horbo silailai. Maringan ma di pangulana tahe, dohot anggina Sagala Raja, ibana ma mambaen hutana i, ndada margoar Limbong Sagala. Mualna pe na tarbarita i, si pitu pansur nang pitu daina i, asing muse do parangkir-angkiran i, asing muse do panggiran ni helana i. Ai Batu Hobot parholangan i, huta ni Limbong rap dohot Sagala i, siampudanna ma si Lau Raja i, nasida na lima sama i. Dolok Pusuk Bima, na laho mangasiasi, diboan do sada horbo tahe, na i ma horbo silailai. Maringan ma di pangulana tahe, dohot anggina Sagala Raja, dibaen ma mambaen hutana i, na margoar Saribu Raja. Sianjur Mulajadi. Partongkoan ni ompunta tahe, mangidohon tu Mulajadi. Mualna pe na tarbarita. Ate ma di parpunguanta, di ari na uli, ari na denggan, boi hita marnatampak di ulaon. I ma na pauli anak pauli boru di hamu paranak dohot parboru. Denggan do ulaon pamasumasuon ibeberenami, ibeberenami sian huria. Hubereng hamu ison lae, las do rohamu dohot ito. Pala ganteng hubereng ito dohot lae ison. Mauliate ma di Tuhanta. Tu pengantin. Au marga Hasibuan do au. Kenal bere kan? Apa tadi yang diucapkan, yang pemberkatan di gereja, i ma pahusorhusor hamu di rumah tanggamu. Jala i ma pangalualuanmu di Tuhanta. Unang baen hamu sian roha dohot pingkiran, tetap ma hamu manjalo panuturion tu Tuhanta. On ma hami sian karejo ni lae mangkalashon ulaonta pala di tingki on. Tu pengantin, dohononku ma songon hata ni situatua, bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe tung torop. Tu laengku, mauliate ma lae, gokhon do sipaimaon, joujou sialuson. Ro do hami di apala di ombas on. Ba ganjang ma umurmu dohot ito, sahat tu na marnini na marnono, paihutihut pahompu dohot sipaimaonta. Las ma rohamu manjangkon haroronami ison lae. Jadi songon i sian Ro ma hami pasahathon parbue ni holongnami. Las ma rohamu, titi sigompa do i. Golanggolang pangarahut na so sadia pe i, Tuhan ma na manggohina. Mauliate ma. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. So sadia pe na tapartupa, Tuhanta ma na mangaboti. Di hamu pargonsinami. Gabe, amang, gabe. Ala ro nama hami pasahathon parbue ni holongnami tu natoras ni hasuhuton, parboru. Baen damang ma, ado. Pariban dari Jakarta ninna. Bashon hamu ma asa marjoget jala hot jo. Mauliate ma. Gabe, gabe. Musik. Sabar, sabar, amang, sabar. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Samakah aku nona, bila ku jatuh cinta. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. STM Nauli, habis on hita ma. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. STM Nauli sian Batam Center. Habis salah. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa. STM Nauli. Senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Nang songon i di keluarga Limbong, mauliate ma di saluhutna ammarture di bagasan hahipason, jala pamasumasuon ni borunta di bagasan tingki on, naeng marsangap ma Tuhan i, jala di bagasan kebahagiaan ma borunta nang helanta. Dison eda, epa, di haroro ni paralaleon na adong di luat Tiban Kampung, terkhusus ma na diikuti ni eda nami Mama Epa. Jadi dison eda di haroro nami, tung pe na songon on di haroro nami, lampis do hata nami nuaeng dison eda, bahwa holan sipatorop uduran ma hami di bagasan tingki on. Jala marhite i, nang pe so sadia na tarpasahat hami di bagasan tingki on, silas ni roha ma i di tongatonga ni keluargamuna. Mauliate ma di hita saluhutna, amang pargonsi nami. Naeng marjoget ma hami, i ma sian paralaleon. Gabe nang gabe. Baen hamu ma jo ea eo. Di hita Limbong, dung sae dongan sa-STM, ro ma hita. Asa tarhobas ma hita. Di hita Limbong, langsung i pudi nai ma hita. Udur, i do tong, i do. Goyang. Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, gena maposo. Tadong hita, na marhata. Pasada hita mariata. Mari bergoyang, rapatkon musik gondang. Mari bergoyang, rapatkon musik gondang. Ulang dope hita marpusok ni uhum, rap ma hita marhepi-hepi haganup. Tadingkon hita suntuk ni pingkiranta, tadao hita runduk ni pingkiranta. Mari bergoyang, rapatkon musik gondang. Mari bergoyang, rapatkon musik gondang. Tabahen ma inang, tabahen ma inang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Taparhaseang tingki, taparhaseang tingki na. Tuli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, Mister Tobi. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Asik dong, memang asik sambil bergoyang iti. Awas si Goti, oi ndang boi mariti-iti. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. I do, goyang terus. Ulang dong be hita marmusok di uhur, rap ma hita marganti-ganti ganup. Na ingkon hita sundut di pingkiranta, adong hita rundut di pingkiranta. Hita margoyang rap dangkon keyboard gondang, mari margoyang rap dangkon musik gondang. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai martimbus. Tangan di atas, bergoyang sampai martimbus. Asik do memang asik sambil bergoyang iti. Awas si Otik, unang boi maritik-itik. Awas si Otik, unang boi maritik-itik. Iya. Horas. Horas. Di hamuna amanami Amang Limbong dohot Amang Nababan, keluarga besar. Suang songon i ianakhonnami Agus dan Eva. Hami sian STM Nauli, Batam Center, mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh rumah tangga yang baru. Doa kami, semoga keluarga ini menjadi keluarga yang damai sejahtera, yang membawa sukacita kepada keluarga, demikian juga kepada lingkungan dan sekitarnya. Saya tadi terkesan dengan suatu nasihat perkawinan. Saran saya buat Agus dan Eva, ini harus dibingkai dengan baik. Efesus 4 ayat 32 mengatakan, kalian harus mengasihi, mengampuni, dan saling romantis. Itu sesuatu menurut saya nasihat perkawinan yang luar biasa. Saran saya sekali lagi, saya bilang, ini harus dibingkai dengan baik, supaya setiap ada permasalahan, setiap ada pergolakan di dalam keluarga, kalian akan bisa lihat itu. Bagaimana pesan pendeta tadi untuk hidup, jangan terlalu mendengarkan ayam atau bebek, ayam atau bebek. Tadi nasihatnya sangat baik. Oleh karena itu, sekali lagi, kami dari STM Nauli, Amang Limbong yang sudah kita sepakati ada ADRT. Kami akan menyampaikan, songon i ma annon, tung adong pe na dipasahatnami, parbue ni holong na naeng pasahatonnami, las ma rohamuna manjalo. Jadi asa singkop ulaonta on, pasahatnami ma tu amang penasihat. Horas. Na huparsangapi hami keluarga besar Limbong dohot keluarga besar Nababan. Horas ma di hamu sude. Hami amang, na jongjong pas di tingki on sian keluarga besar STM Nauli, i ma na sian Batam Center, na rap paksa STM hami dohot laengku, ibotongku, pihak paranak. Mansai las do rohanami lae, ito, mangadopi joujoumuna di na mamestahon adat ni ianakhon ni STM Nauli hita sadari on. Luar biasa. Pangidoannami tu Tuhan i, sai di bagasan hahipason ma hamu, laengku si Limbong dohot ibotongku sakeluarga, songon i ma nang keluarga besar Nababan. Tong ma diramoti Tuhanta pardenggan basa i. Jadi, tu pengantin, selamat ya, selamat berbahagia, Tuhanlah memberkati. Adong do hata ni natuatua sipasahatonnami tu hamu, pengantin dohot keluarga. Tubuan laklak ma inna, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Tubu ma inna hariara di partungkoan ni huta. Asi ma roha ni Tuhanta. Tubu ma di hamu anak na marsangap dohot boru na martua. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma siboan tua, luhutna ma hita on diparorot. I ma sahatna, mauliate ma di laengku, mauliate ma nang di hita saluhutna, boti ma. Di hamuna sian STM Nauli, songon pangidoanta nari aha i, unang las ditinggalhon hamu hami. Hamu annon manutup ulaonta amang, mauliate. Ingot-ingot tu hita, jadi molo tung pe naung marjoget hita annon, so tung pintor mulak. Pargonsinami. Gabe amang, gabe. Ala naeng ro ma hami sian dongan sahuta marlas ni roha, baen damang jo lagu Pos ni Uhur ma i. Godang do hami sian Simalungun dison. Mauliate. Gabe amang, gabe. Ala naeng ro ma hami sian dongan sahuta marlas ni roha, baen damang jo lagu Pos ni Uhur ma i. Godang do hami sian Simalungun dison. Mauliate. Gabe, gabe, gabe amang. Pos ni uhur ma i ma na boto, manadingkon na songon na rugi ilungkung mabur, mardingan sian cinadop salpu, on tene boto. Pos ni uhur ma i ma na boto, manadingkon na songon na rugi ilungkung mabur, mardingan sian cinadop salpu, on tene boto. Dalan huharangga. Ajar terus. Bahat do bulung ni pisang, on tene boto. Sapala na margaul, ulang be na binsirang, on tene boto. Pos ni uhur ma i ma na boto, manadingkon na songon na rugi ilungkung mabur, mardingan sian cinadop salpu, on tene boto. Sisada ulaon, sisada hasuhuton do hita sebenarna. Alani i, dison hami saonari Limbong Mulana, boru, bere, ibebere na adong di Kota Batam on. Ro do hami i ma na laho pasahathon holong ni rohanami manang panumpahionnami tu hamuna hasuhuton bolon. Tung so sadia pe na boi tarpatupa hami, suang songon i anggaran dasar na naeng pasahatonnami di tingki on, uli las ma rohamuna, sai Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi hami dison saonari nunga udur, tung torop do hita. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononnami ninna, sititik do sigompa, golanggolang do pangarahutna. Tung so sadia pe na boi tarpatupa hami hahaanggimuna, boru, bere, ibebere, nang di hita saluhutna punguan ni Limbong na adong di Kota Batam on, sai Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Mauliate ma, amang pandenami. Gabe, gabe, amang. Naeng ro ma hami hahaanggi ni hasuhuton dohot boru bere, i ma hami Limbong Mulana na adong di liat, na adong di liat di Batam on. Baen damang ma gondang ni Limbong Mulana i, asa ro hami. Adong ma sada na jolo tahe, Ompu i Raja Tarbarita, panungkunan ni na bisuk do i, jala panungkunan ni hata. Martahi jala na utusan do i, jala tung na lampas do marroha. Na sian huta Limbong tahe, jonggi ma na hormat didok goarna. Sianjur Mula, Mula do i, jala Sianjur Mulajadi. Partonggoan ni ompunta tahe, mangidohon tu Mulajadi. Mualna pe na tarbarita i, si pitu pansur nang pitu daina i. Asing muse do paranggianna i, asing muse do parian merana i. Ai molo dung masa ulaon i, manggege boni ma angka inanta i. Laos diengge ma tu amana i, asa gabe na diulana i. Barita ni huta Limbong tahe, tarbarita sahat ro di dia. Na sahali mangula tahe, dua hali marpariama. Adaran na golap do tahe, haumana pe rata sudena. Marhorbo nang marlombu tahe, songon i ma angka na maduma. Mualna pe na tarbarita i, si pitu pansur nang pitu daina i. Asing muse do paranggiranna i, asing muse do paridian ni helana i. Ai batu hobo parholangan i, huta di Limbong rap dohot Sagala i. Siampudanna ma Silau Raja i, nasida na di masa ama i. Tu dolok tu Buhiman, na mangama i do asiasi. Diboan do sada horbo tahe, dai ma horbo daidai. Maringan ma Limbong Mulana tahe, dohot i na sada raja. Ibana ma mambahen hutana i, na margoar Limbong Mulana. tarbarita, panungkunan ni na bisuk do i, jala panungkunan ni hata. Martahi jala na utusan do i, jala tung na lapas dongan roha. Na sian huta Limbong tahe, jonggi manaor ma didok goarna. Sianjur Mula, Mula do i, jala Sianjur Mulajadi. Partonggoan ni ompu i tahe, mangidohon tu Mulajadi. Mual na pe na tarbarita i, si Pitu Pasur nang Pitu Daina i, asing muse do paranggiranna i, asing muse do paridian ni gelana i. Ai molo dung masa ulaon i, manggege i angka inanta i, laos diengge ma tangan-tanganna i, asa gabe na niulana i. Di huta ni huta Limbong tahe, tarbarita sahat ro di dia. Na sahali mangula tahe, dua hali marpariama. Pulo Samosir do, haroroanku Samosir do. I do salpu sai tonggi kotongku, saleleng ngolungku hupuji ho. I do salpu sai tonggi kotongku, saleleng ngolungku hupuji ho. Disi do pusokki, parengkeanku haruanki. Gok disi hasang nang eme nang bawang, darat do pinahan di dolok i. Gok disi hasang nang eme nang bawang, darat do pinahan di dolok i. Laho pe ahu marhuta sada, tung sompol na leleng nga mulak ahu. Di parjalanan ndang sonang ahu, sai tu Pulo Samosir masihol ahu. Olo ma tutu ma, muse ngolungku sai ingot ma. Anggo bangkengku disi tanomonku, disi uleanku sarihon ma. Anggo bangkengku disi tanomonku, disi uleanku sarihon ma. Tangkasan do hasiholanku tarlobi do. Naeng ho marlogu di atas ni solu, pasonangkon ngolu tu Simarong. Naeng ho marlogu di atas ni solu, pasonangkon ngolu tu Simarong. Laho. Laho pe ahu marhuta sada, tung poda leleng nga mulak ahu. Di parjalanan ndang sonang ahu, sai tu Pulo Samosir masihol ahu. Olo marujung ma, muse ngolungku sai ingot ma. Anggo bangkengku disi tanomonmu, disi uleanku sarihon ma. Anggo bangkengku disi tanomonmu, disi uleanku sarihon ma. Iya, menyusul dari kantor Pak Agus ya. Tengok nih, Gus. Iya, dari kantor, dari kantor. Terima kasih. Molo pe sonang matangku, mangan pe sonang ijurhu. Molo huingot pangembalmu, molo huingot pangembasmu. Sude targila-gila ala ni haulionmu. Sude sai mandele ala ni haulionmi ito. Daju manis 17, tuju manis 18. Ai nunga dapot di pingku, ingkon ho sitandanganku. Sai husisaon au, ai molo roda partandangmu. Sai hupatabo sitangku, asa tu au rohami ito. Sada ro sian 1000 ito, tarsongon haulionmi. Sada ro sian 1000 ito, tarsongon haburjuanmi. Marsitaon haila sidoli, laho manandangi ho ito. Ai hudok mangur, umbahen na olo tu au ito. Daju manis 17, tuju manis 18. Ai nunga dapot di pingku, ingkon ho sitandanganku. Sai husisaon au, ai molo roda partandangmu. Sai hupatabo sitangku, asa tu au rohami ito. Sada ro sian 1000 ito, tarsongon haulionmi. Sada ro sian 1000 ito, tarsongon haburjuanmi. Marsitaon haila sidoli, laho manandangi ho ito. Ai hudok mangur, umbahen na olo tu au ito. Ndada sian dia. Horas. Dilehon hahipason, sai anggiat ma angka las ni roha tu joloan ni ari on, na ro tu hamuna saluhutna amang. Holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna marholong ni roha di hami. Mauliate ma. Molo manggoma ingkon dua tangan do, molo manggoma ndang boi sada tangan. Satu kali. Satu kali alai goma, igoma ma. Pamasuk ma tu jas ni, kantong ni jas ni amanta i. Iya, alai diukur ma na sian di kantong i ma tong. Ito, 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 asa ho ma tong, asa ho ma tong. Buat ma inang, buat ma angka tumpak na pinasahat ni angka na marholong ni roha di hita. Oke, pamasuk ma tu. Siap do nuaeng i. Na mardabuan hubereng. Di hamuna boru nami, boi ma ipasingkop na, di hamu boru nami. Nunga boi ipasingkop tumpak na pinasahat ni angka na marholong ni roha di hita.